Chwng thanaio Nogendra Jamatia bai swijak Hakor bisingni nokhor baisidi thungnukno twi kwbangma kokno salaikha. Phaidi hinkhe chwng tini o thungnugo bomohai hakorni nokhornani kokno sajakkha, abono twi kisa salaianw. Nogendra Jamatia bini o Hakor bisingni nokhor baisidi thungnukni bisingtwi tong kosong tongnai Tripura luku hodarokno mwnak poito o kwlwgwi tongmani pohorni nongkhorwi phainani bagwi sakha. Chwng saui mano, bo thungnuk bai gwdaljak wngma bai Tripura hasteni kwbangma kami amchaio, amchairogo ma beraikha. O jorao bo Tripura hasteo tongnai luku hodarokni eba Tiprasa rokni mwnak poito ereng tei swkal mwtai hinwi chonglaimarokno nugwi belai kheno uanajakkha hinwi saui mano. Tamoni hinmale soi simungni jorao obohai mwnak kwlwgwi tongmani o dopharok hakoro kwlaiwi tongmani haino. Abono karwibo thungnugo chwng nugo, lumkhe sakhe, lumkhe saka hinkhe sak nainai bai naikoljakyaui ochai bai simino naijago. Bithi rok chakhe, bithi rok chakha hinkhe sak belo hinwi se chaya tongmungrok nukjago. Abohai kwbangma mwnak poito eba erengno rwktharwi hakoro kwlwgwi tongmani nongkhorna bagwi no bo oro sakha. Chwng thungnugo teibo nuk naikhe nugo, Tiprasa luku hodarok kwbangma mwnak poito o kwlwgwi tongmani bagwino kuchugo kasaui manya. Susu bwchwlwi rokno poito khlaiya. Aborokbo hakoro kwlai tongma haino. O thungnugo cherwi naikhe chwng teibo nugo. Hathai puila kamio haphai phuru ochai bai simi logi tongnai barua belaino kirijago, kirijagwi kharlaio. Borok juda phaikhlai, borok juda phaikhana hinwi. O mangpilini bisingtwi no hakoro kwlwgwi tongmani kokno saui mano. Tong kosong tongnai bwrwirokno swkal hinwi chonglaiwi borokno butharna naimani bisingtwi hakoro kwlwgwi tongmani haino kwlaio. Phiyaba hathai oro kwtal jorani twi swimung boyar manjak wngma bai mwnak poitorokno eba hakorno kwlwgwi tongmani bwkhak sosamani eba lam phunukmani mangpili mano. Hathaini kwbangma samung kahamno chajagwi twrwk twrwk khe luku hodani borokrok chajago. Phiyaba hathaini o samung khaimani bisingtwi ochaini khe twrwk twrwk khe achuk khamphlai tei chathai nungthairok kisa usrui phaio. Aboni bagwi ochai belaino chajakya wngo. Kormoti lumui tongphuru kormotino bithi charikha hinkhe bini lummani hamo. Phiyaba o kubui kokno kormoti sakha hinkhe ochai hathaino belai khe chajakya wngo. Ochai sao, samung kamani bagwi se kormoti bemar hamo hinwi. Ochai hathaini hamya chaui, hamya saui luku hodarokno twi kamini rwkhlai rohorkha. Aborok chini hakoro kwlai tongma haino kwlaio. Aboni ulo chwng nugo, kamio salsa bemar kotor haphaikha hinkhe ochaibo saimano, aswk salno, aswk sal romwi bobo hakoro kulugwi tongmani. Tamoni hinkhe sabo o bemarno hamrwi man, tamoni hinkhe bobo o bemarno hamrwi manliya. Aphuru se saimano hataino kubui. Phiyaba bo hinkhe ereng tei mwnak poito kwlaijak. Paithago aboni bagwino ochai bihikno sao, "Himdiba Naithoktima, chwng uklogo kwlai tongrwk laikha. Arono chwng nukha hatai kwplai wngmani tei aboni bisingtwi hakorni nongkhorwi kubuini bisingtwi pohorni bwkhak ongkhorwi phaimani." Aro tei kaisa khursathai kwlaio. Kamio rwngnok kwrwi bai sikla siklirokni bisingo chuwak lommani, phiyaba hatai borokni abo hai mwnago kwlai tongmanirokno bo salsa kwtalni lama phunukna bagwi lekha pora phwrwngnani bisingtwi hakorni nongkhorwi phaimani bwkhak lam phunukhorwi mano.